Научной конференцией сегодня отметили 90-летний юбилей одного из самых видных остинских писателей-современников Хаджимурата Дзуцата. С приветственным словом к участникам и гостям конференции обратился директор научно-исследовательского института Роберт Гаглойте. Ацы институты нӕ фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны дӕр ӕппӕтӕй цыппӕт Ирыстоны, иумиаг Ирыстоны тынг бирӕ адӕм зонынц. Йӕхи фенын кодта куыд арӕхстджын зонадон кусӕг, куыд поэтмӕ, драматургмӕ бирӕ здӕхт искӕй мадӕмӕ дӕр, фӕлӕ ӕз бахахх кӕнын арӕхстджын зонадон кусӕг. Научные работники подготовили доклады, в каждом из которых содержательно рассказывалось о ярком творческом и жизненном пути Хаджимурата Дзуцата и его бесценном вкладе в развитие отечественной литературы. Его писательский талант проявился еще в школьные годы. В своих стихотворениях он воспевал любовь к своей родине, к ее уникальной природе. Стихи юного писателя уже тогда публиковались в югоостинской печати. Окончив среднюю школу на золотую медаль, ему удалось поступить в один из самых престижных вузов – Литературный институт имени Горького в Москве, где за одной партой 5 лет проучился с такими поэтами, как Евгений Евтушенко, Роберт Рождественский, Белла Ахмадулина. Мадам Евтушенко бацыд стӕм хатт. Стӕм хатт бацыд. Ӕмӕ куы бацыди, уӕд-иу ӕппӕт фӕстийӕ сбадти, нӕуи дӕр Хаджийӕ дыууӕ дӕргъӕн уыди, тынг бӕрзонд уыди. Ӕмӕ-иу Хаджийӕн редтӕ дзырдта, уыдон та Хаджи йӕхӕдӕг дзырдта. Рифмӕтӕ, дам, мын кӕн ды. Мӕ-иу Хаджи рифмӕтӕ арызта, ӕмӕ-иу уый та ӕмдзӕвгӕ фыста, мӕ-иу ӕм худти, мӕ-иу уый дӕр худын кодта. Ӕмӕ дам мӕ нал уагътой йӕ цуры бадын, дам мӕ нал уагътой, уымӕн мӕ дам нӕ хъусдзыстут. Хаджи Мурат также с красным дипломом окончил вуз. Первый его сборник стихотворений «Ветер времени» в переводе на русский язык вышел в Москве. А еще через 4 года вышел второй сборник «Пляска дождя». Хаджи Мурат получил всесоюзное признание и, несмотря на перспективные предложения, устремился обратно на родину, где продолжил свою деятельность в научно-исследовательском институте. Позже Дзуцата возглавил остинскую газету «Советская Осетия». Именно он вернул изданию исконное название «Хурзарин». Дзуццай-фырт махмӕ газетмӕ куы ӕрбацыдис, уӕд уыдысты нӕуӕдзӕм азтӕ. Ӕмӕ нӕ хистӕр фӕлтӕр тынг хорз хъуыды кӕнынц, уыцы азтӕ цахӕм азтӕ уыдысты. Уӕд фехӕлдис Советон Цӕдис, ӕмӕ алы рӕтты ссыгъдысты хӕстартытӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы газеты ӕнцон кусӕн нӕ уыд. Сӕ сӕртӕ сдардтой гуырдзиаг националисттӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы хабар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах иувӕрсты нӕ ахызтис. Уыцы рӕстӕджы тынг архайдта, цӕмӕй нӕ газет иу бон дӕр ма рлӕууыдаид. Уӕд уыцы рӕстӕджы ма ӕрмӕстдӕр куыстой дзулы комбинат ӕмӕ нӕ газет. Ӕмӕ дыууӕ ран дӕр дзулмӕ куыд лӕууыдысты рады, афтӕ типографы размӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстаг хабӕрттӕ ма ӕрмӕстдӕр уырдыгӕй зыдтой. Хаджи-Муратӕн йӕ поэзийы фӕдзӕхсы, амоны, разӕнгард кӕны царды хӕрзгӕнджыты хорзӕх агурынмӕ, ӕфхӕры рӕмпъузы ӕмӕ уайдзӕф кӕны зыгъуыммӕгӕнджытӕн, сиды дзыллӕмӕ, цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ размӕ хуыздӕр фӕндӕгтыл цӕуой. Нӕ рох кӕны ивгъуыды дуг, нӕ бары фыдгӕнӕгӕн, куынӕг кӕны фыдӕхдзинад уидаг, мары ӕлгъагдзинад. Хаджи-Муратӕн поэзи у йӕ хотых. Ӕхсӕнады цухдзинӕдтӕ ӕмӕ хъомылады къуыхцыдзинӕдтимӕ тох кӕны сисы бырынкъӕй. Фӕдисы хъӕр кӕны мыхуыры фӕрстӕй, цӕгъды дзӕнгӕрджытӕ поэтикон ӕвзагӕй, рӕвдз кӕны хъомылад ӕмӕ пропагандисты методологон бындур. Хаджи-Мурат Дзуццаты был большим патриотом своей родины, участвовал в политической жизни Южной Осетии. В самые тяжелые годы он открыто отстаивал интересы родины. Поэт не раз подвергался притеснениям со стороны отдельных государственных чиновников, но стойко переносил удары судьбы. Последние годы его жизни он продолжал работать во Владикавказе. Ушел из жизни Хаджи-Мурат рано, так и не успев увидеть Южную Осетию свободной и независимой. Хадзы стыр адӕймаг. Фӕлӕ йӕ царды фӕстаг азтӕ мӕ бонтӕ мӕнӕн цытӕ фӕдзырдта, уымӕй абон дӕр мӕхи зӕрдӕ дӕр рисгӕ кӕны. Мӕ уымӕй мӕгуырау дӕр ницы фӕфыдӕбон кӕ. Дӕ туг фӕкал кӕйдӕр загъдау. Мӕ дын стӕй дӕ фӕстаг бонтӕм рӕстмӕ аргъ мачи скӕна. Развӕлгъау иу хъуыдиат зӕгъын зӕххӕн. Зӕрдӕрыст ди мӕрдтӕм. Председатель Югосинского отделения «Аланты» Нахас Леонид Тибилов подчеркнул не только огромный талант поэта, но и его личностные качества. Добрый, открытый и преданный. Именно таким его запомнили все, кто был лично с ним знаком. Тибилов сообщил, что в ближайшее время имя Хаджи Мурата будет увековечено памятной доской на стене его дома. Мах абон Хуссар Ирыстоны нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ ныхас кодтам ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй фембӕлдимӕ ныхасы хъуыдыимӕ, зӕгъын, кӕм фӕцарди, зӕгъын, хӕусы хӕдзары къулыл конд куы ссӕуид мемориалон фӕйнӕг ӕмӕ йӕ фӕлгонц куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы сӕвӕриккам. Ӕмӕ бузныг зӕгъын нӕ президентӕн, кӕй ма барӕвдз кодта усы хъуыдыйӕн, ӕмӕ мах йӕ хъӕбултимӕ ныхас кӕнджыстӕм, кӕм сыхуызйӕ скӕнджыстӕм йӕ, кӕм сӕвӕрджыстӕм, уый. В завершении научной конференции учащиеся 12-й школы продекламировали стихотворение Хаджимурата Дзуццаты. Стелла Бязарова, Рауль Кочев, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня.